thin rim zetin cheu hlona chuan han pan lea ma se hepa azuk kai thalle taplai hian hepa hi alo thi fel der to a heti adu ati nu hian hepa sangoi zon pui om te chu zon thui an ngai ziela a hrenga chata ma se maktak maya poi ho te anga ron che an chi tinge heng nam te hi khoilama nge an tom khom ti hi ngai tua zon fe an ngai donin a hria tu na la sapui ang main se tuai an ron la a an han liam lai la in tiang hian sapui nu ma angin fing takin engkim ruwa man sa a ang ma e ti turin nu ma a zui tatlat maya heta me hi zong athil hriat te hi tu ma hrilo phat hi atum hlea ami tha ruang po anoi kor thuk zeta chuan anam liam nuwa kor tui chuan ala thlata a heti adu ang taka achet nu hian athil thup hi an rin hlel lo nan tuna kholam pana ho mek te phak le man ngei tum hian kolama atlan le chho ve le ta ani lusei sele kol tia soi ani na zong a hlen zo nge ye ti lo rual ani lo khodaya khotlang wal ho le walupa ka pate a phak le nu hian thimjinga te thiek maya aliam la adirin lang hlek lovin athup mi maya reilewa khu an kaya ko an han lu nu hian rang takin walupa ka pachu a muthuaya ani walupa ka pachuan an sapui kha athom are dan la mak ti thu te sa atlak rengin sapui hian asase ruang hi mun latak anu ngai lo zia tele setuai me ula thei chu sapui pani tal an niang ti arin thu te chu asoi supa zolbuk an kai nuwala tlangwal te chu an tangru sha hloma cheu hlona hian a hliam na thup zel chung hian angai dan nget tak po a thup zui zela heti la hian tlang chung khowalupa thang dula la in anni pani chu a beron sur renga walupa dula hian an satla an zup nang man lo kha mak ati ve le nge ni kan sapui khosak dan me zongin min kho pum bum tari avin alang hi le kan naw te la an hoi her adik lo riwa ral ven ngai nen zan lama zui tak zel kha jong tha ka ti talo ani ainga po chini se khoin min bum ro wang hian anu kan mu tamang lo nin alanga kan tlangwal te la hu ho zela an wa lo kha jongin hunin a hril to sapui chajia kha atri ria wani tin walupa ka pachu angai dan te azot ve nuala ka pa point se tuai me pu bo thei chu saira than kina po in kop anni arin thu te an khuwa chu asapui ram ria wa hria thu te asoi ve boka heti lai hian cheu lona ero angoi deuh maka thil dan khan angai tuana alak le to wangte thimji nga tu emo asual wak mai tele athat der mai te khan thil thei hi achui uluk tir ta leya hemi zan hian aliam po hi athup zan khuwa atuk jing taka po sapui nu nalama an liam lai te poin adir chu adara asui tlat renga hewang hian liam atok ti hi tuma hian an hretalo phota ma se sapui nu an chui le nalama hian alain thup zel thei donem ti hi riat ani tari lo zan lama an lu chil korte thuk ang reng zet kha an han fi lea korte kam vela hian engemaw nu ma te kha alo lang nuala heng nu ma te hian thi sen po atla le zau thina ma se thi sen hi ru khan atleng na sain anuai thla kormong lama nu ma then khata te phei chuan thi sen hi abotam lo lea ko awar to awangin ngor zokin feinen thalnen pasal tha pani lai phei chuan silai kengin an chui thla zela heti anin chui ril nu hian kormong thuk fea he korin azuk fin luite pakat kama setuai lu hi anzuk muta a heta hian setuai ngok vun hi alo porter tura hei wang hian tlang chung kho pasal tha te le walu pa te tlangwal le pa ho te po hian sapui nu ma bak ani love ti ba ki rin an nei to lova alu an mu na nuai thla leng kir noya avun then khat anzuk mulea chute tang chuan luite hi chimzong devin anzo pui nge ni sarwang nu na nu ma alo lang le nuala ma se helai tang hi chuan ake mor lam pani an char le ti lo chu arwang lom tak omang an mule tami lova he mai ba ka mun then khata athisen alo bonuale ti lo chu nu madang an mule tareng reng lo boka he wang hian pa ho te lewa lupa te chuan ro an han re lea
heta hian an saruang hi alatu keipui te hian an khelfil vek to me tin let le zai an rel thu an ron soita a heti lai hian cheu luana ero a hel deuh nguta hei hi achan la ama nge hi a hre chiang tu ani cheu luana chuan valupa ka pa chu a han kheu ranga heti an thian duna an pitek ran nu hian setuai la tu sapui hian he setuai hian troi hne hle ti hi hriat sa ania he sapui chet na phena hian om ero a om ani a han ti zoi supa valupa ka pa chuan anaw cheu luana chu makti zetin a han thlek zuka ngoi te kanaw hei me uzong saira chet na nu ma bak pu tur dang la om love sapuin setuai ala ka wang hian thil dang te chiam zong a om don em ni kati ani hei anu ma te la hairual ani talwa tuna la anni hian sarwang hi an pur pui to le awangin mual sana an kai ta dai to ti la riat mai rual vani su khai a han ti zoi supa chu vele cheulo na chuan an noi maya setuai mei tlareng chu a han kok thuaya he setuai mei mor tlak na lai lo zam bukluai hi tu main an la zuklu polo ani awangin valupa ka pa chu ameng phardeu on ona chutia an bi reng lai chuan cheulo na vek chuan setuai mei tlak na noi lam hret chu a han ko mu le a khu han bi ve ma te khai khu nu khu sapui nu ani lo zia chu i mu ve tamai ome a han ti le a chu kan hek dik tak mai valupa ka pan a han mu ve ta chu makhi atita em maya heti lai hian let le tur tia an rot awangin midang tela an chung lam muala an kai chhodeu vek to a an chakmaya valupa thang dula le papathum te ro an lain dabwai ve meka valupa ka pa hian an thil mu hi hril tumin a han hoi chho ta zuka chu vele heizong tuman hrelo se a tha ome ti in zoi zetin cheulo na chuan aron hriu ru ta thlat maya hetia cheulo nan midang tuma hriat a phal lo zui hian valupa ka pa makti na hi ati zual hlea ama cheulo na berla chu ain her nuwa valupa dula te holama chuan akir chho ve mai boka heta china hi chuan valupa ka pa om hi anuam ta lo hlea anaw pasal trafing zet cheulo na hian engemaw tak chu hriat anei tila chiang tok to hlea hemi phena thil engemaw inthup a om tia a soite kha setuai mei bula mi hring hniak lang tlat khan adikna hrilin a hria hei wang hian cheulo na hi biak rona thuruk chu hriat ve thuai adu ta hle ani chumi zana lal ina an han loi khom po chu an ral apply poirul te thom an hriat thuin alu le hlea chun lama khodai vela hian ral engemaw chu lo mu an om niin an hria hei hi nu pahni in dai tama an vokpui an kau na lama an mu nia soi ania he thu hian lalbeng po hi a thleng rang hlea an soi dana heng ral ni nge ya langte vathli thlai hian tlangwal po an chuak nge ya an ni chuan an nu ma te po an vachian ni in hriat ania he thu hi lal suak thang hian a soi fi tok hlea an ko pasal tha te la in an thu hriat hi paljam chia an ruat lo zia te soin kan khodai an ron kai hnai ta hle hian ngai lam te po ati thalo hi ale kan tlangwal te tlachin la azim lo thei to lova heting reng zongin kan thlo ma te po hlovin abo bua zo mai done tin lal suak thangan angai dan a soilai te chuan cheu hlona point alo ngai thla uluk hlea tlang chung khu hian pasal thala an mu mal lo hlea ram vachal pa engemaw zat ma se ral han rel thiam tur tak hi chu an lo ti thei ania khote lo tak an ni awang ero chuan tlangwal rol te hi an rin tlak tok hlea hei wang hian an khua hi an laveng zo zel ri ni in alanga ma se heminia an ro rel hian ral ho an hnai hle ti an soi awang hian reilo te an khua hi poiral te hian an ron kai tong ti hi tu tan po hairual ani to lo chumi zana khan venga ding le te zinga chuan cheulo na le valupa ka pate po an tel ve tangeya an ni thian dun hi ama lam huna ka chuan ke ni tol wal kan oma nang ni zong asase alo chuan lo ha dam to khai ke ni hi ama tonga tang tur kan nia nang nin poiral ron kai te lo be dan tur chu in rel anga atok maye tia khol pasal tha tengot inventir zong antan aza thlak zia an soi wangin khana hian an lading lo ve a
ma se hemi zan hi chuan chun lama ral an hnaya an sui wangin an ni thian dun hian khan mar lam hi an veng ve ngata valupa thang du la hovin tlangwal som thum bor vel nen an phe buai ve hlea hemi zan hian adan pa nga in trote po ri hak tham khop anain aron thok le ngeya hemi zan hian tli la atho na ta wangin kul theu na lai vela mau na le changpui na an zara te chuan an tom far hloma heti an tom lai hian khan mar loi thla te hi akha tokin an zuk chin zo thina heta khan an zuk chin lai hian tlangwal te hi anin kal chok zaka heta po hian khual pasal tha pani te hi chu an chok ne le hlea an soi tong khan cheu lona le valupa ka pate hi hadam se an du ti hi an soi ngun viawa henga wangte hian thlipui thok thum vung kara an mei chem wam ham to ai chuan an ni pani hi an thu ve ran renga an bula valupa thang du la po athudum mak renga zan arei tika po thlipui thok la hian han tikni anei lo hlea a han ve deuh po in tuibur hmuam dani thum om angte are nuwa chatlak lova kol phenen an ratlak lama tang chuan aron thok thale thina heti lai hian sim khan veng tu te po an ni ai ma a tam hi an oma rig room a chu thula chengal theitur zulbuka po engemaw zat te chu an om boka an ni zulbuka omte hi zan ma salama veng tu an nia tiang hian ain choka an ven thina wangin an rim lutuk lo dewa reilewa zan aron raya heti zan arei tak nu po hian ruwa sur le thlipui fem la thok kwal thum vung reng hi ala re lo hlea heti lai takhian ama loka dai tam mar thli thlai tu te po hu kuangin mi som bor vel an ron leta an nin khan kul an ron kai chi tia hian kul bul mai atang chuan an tom khom na kul buk chunga chuan thalfang aron thlok lut ta zoka heng thalfang te hian cheu hluna ngai ruat na dikla aron tilang ngal chata thalfang ron kal te hian an ni thian dun thut na zon chat thi aron tum ti hi cheu hluna hian a hai ta lo hle mai valupa ka pachu han bok ropa heti in phenna azon ngal chatlai hian ama maya anaw cheu hlunan setuai ruang an zon na lama tu emo lusei mi ni nge ya ashiat atha thu asoi ka ashe ura heti lai hian cheu hluna la in mak deuh main an mei chem vam sen ham chu abul maya thingbung chuan a thai dar ngal veka heti a thai rem hnu hian niam taka kunin valupa ka pa hi aron pel thuaka atlan liam mai donemo ti nuwa valupa ka pa kere ka chuan aron man thuta kulthlang tlak lama chuan apot liam tavoka heti lai hian tlang chung kho valupa thang du la po in thatru tuna thathuai ta cheu le tin anaw te ho chu a au tur boka ma se anaw te ho hian an mi tha tur chu khoilama nge an put liam man an hrelo top ani bera an valupa ala aw lai hian ral ho nge te po chu kula chuan an ron tlan lut chu ani tamaya heta chi hian kul sula ron in dap chuak chi valupa thang du la chu tu ema chuan aron bechata he pa palian tak le dum hang muk mai hian khonge kaming thatna ai chil tu chu a omni kanin tiam na thu kha in hlen nge tura kangaye tin aron beta supa kol pheng le zor le ru sur noya vom thing kho pasal tha ral ruma thuron sei hian valupa thang du la hi ati hlau hlea du la hian meng dekar chunga lo enin kan hun tiam in ron bo ma talu tukha apoi lam ani ye kulbuk chunga tanga adok chuak ta thut kha khuilama nge aliam ka mu tamai lova a thian pala abo niam nuwa abo ta dai ani he pasal tha hian kan tum hi aman vek to nin alang ta da ekati a hanti zoi ve sapa heti lai hian an naw te hola anon kai ve deuh vek toa tlang chung kho khan veng tlangwal te la cheu hlona te pani zong chuan an buai phili na satamaya ma se an ni hian lu sei sele kol meu hi zong an tri ru deuh nge ni khana tanga wak langam hi anom lo top ani bera an thil tuma cheu hlona hi an bum lu nal nen amor an bok nal ta lo hle nin alangta a he an kho saji awang hian vom thing kho pasal tha ral rumala a rum ngel maya ani hian valupa thang du la hi avo ti tran chu ani tamaya heti lai hian cheu hlona te thian dun la khan noya mun hla pot lan du talo chuan dai naya an la tom ngat maya
valupa ka pahian ingai ruat dan hi adikte ke lekati kanaw anni la khi anin loi fin tabok nen ke ni thian dun tan han ep tol chi rual anni talova kan heti ta ka hi chuan chakjokin tlak lam khu ipan tamai tengkati han ti zoi sapa maselu sei selekol hi an bumnal em maya he an bum na hi cheuhlo na hian apai dam theilo awangin tolhlat emo hi chu atum tatlat lo mualkil setuai an chuina lama amitha khan an thil tum hi atilang chianga khata khan sapui chetna anga an thangkam an ron po pernal nen cheuhlo na mi thazet khan vom thing kho pasal tha pakhat an hnung dol tura ral ruman ada kha amuta alonia ta tangkha chuan setuai la tu hi sapui an nilo ti hi cheuhlo na rindan ania atu kala setuai mei bulmaya an thup man tak lo mi ring nek nu amule ta chat kha ania kamin nuwa phei ka chuan cheuhlo na hi ain vek rungat ngat toa ami tha kha poi mi ani lo awangin engkim hi a hreta ani bera ma se an che thun a ngak ta phota kan mara kulchunga buk an sa chunga khan chet fu atum te nen adu ang diakin a chemhan tabik lova heng zong in sui fin na la angai tu dik chat toa rol tharte ani laya apa nge in athu hril thin nge taite pasal tha te hi chuan ertu an nga ngaya ihun local tura po iming I chertika zong mi bana chum te thlengin mammai ngai suang che khoi kho pasal tha te po hian an ming khum thei ron chor chuak te hi vozam emo adu tho zul te phei chuan tha mai emo te hial hi an du mai thina chu boina chuan iming hi azui reng to don ti hi vong khiau la ka du ani tia a hril thin thu kha tuna atakin atum khatnan atong ta chi ti hi cheuhluana hian a hailo hlea he hun hi tlang chung khuwa le a hriat lo khuwa te la hian rem changa an ron hmang thiam hle nge a an ni la poiram trio shula an ni ba ka poi ho nen anin rem na atangin kumni thum vel avei lota tiang hian poiral anga inlanin tlang chung khuwa rem chang anin siam ta chata heta hian pasal tharurum tak ral ruma le la suak thanga te hi aru ka in biein ral ruma hi la suak thanga mak pachuam alo ni chi bok nen tiang hian lu sei sel kol hi tha a amhing thatna ai chu hi ral ruma nen hian antum alo nia heti apuzon nen thu thalo zet an re ruk na hian an khotlang wal tela tuma an bang talova anni ral ruma tela poiral anga chein hei tak mai hi lal khan lamkal atir chil ta chi renga heti hian thu tikla hailan ani ta thunga ral ruma te pu tu hian poiral be chanin tiang hian cheuhlona thina tur thang lo takhi an lo kam ti hi cheuhlona hian a hrechuak tatlat ani cheuhlona chuan an tomna vok kong tum chu a han thli thlai thuka heti lai hian tro hoina ruai ruala na men lavatam ala sur buon ranga zanthim nuai le ru sur kara kol phele zor thin hi cheuhlona hian man tangkai atum hlea ewang hian an chakmaya khana ral ruma le tlang chung khotlang wal ho te in hor thom po hi angai chang pa ngat boka heti lai hian valupa ka pala athin rim em maya tlang chung lal khan bumna arol nuwa an khuwa lamkal tira poiral epui tur anga aron tra o thu te kha aten tak zet toa cheuhlona la arum thum det to maya ani hian khan kul hi hlatsan atum lo tila tum thum lai a soinon ngut to maya heti epleta ama ron zong zat tu khoi kho emo pasal tha nge tha adu le lai hian valupa ka pe ro azam ru velek lek thunga ani hian dai mun la zo ka tol phota hun tha zon that le emo an kholama let le wangwanga tlang chung khuarun tura tho that le hi adu zo ka ma se cheuhlona hian atum hi atitlang hut toa hei wang hian an thian dun hian he mi zan hun tha hi bo man ngei an tumta ani an chipui lu sei khon hi in an bum chuaka an lo chang chu cheuhlona tan paidam chi ani lo hlea valupa ka pan athlem hle chungin chewatan jong cheulova tol a har toa ral ho telula cheu ke ngei adu awangin ral arel tangat maya heta aral rel dana chuan nangin ka kaiza veng langin daya tang hian kho hi ilu te ang khai khodai tang hian mar khana kamidu omkhi zukle tlak chil ilangin maro chural kan nor la hian kanung dewa min lo vengla a tha ome
chuti lo zongin inventon angai na kara hian thim hnoya kanin mural pal a hlo om hlea kanung dewa min lo ven zongin atok ma ye ti hi anita a he arelang hian an liam na tlak lomdai tang chuan khuwa an lut tangata lalmual sula khochung hi ru sur hnoya an kaita a heti la hian khomar daya la buai valupa thang du le pasal tha ral ru mate pani lain an naw te chu an lo la aw na samaya an ni hian dai mun hi la deuh zoka bi kual turin an lo sila an ni pani la khochunga tangin an lut thladon ti la hi an ron ngai tu phalo hlea ral ru male valupa du la te hian late khuat len tumin an ni thian dun hi an kat bota aniange ti ba khirin dan dang an nei to lo ti la an kho sajia hian a hriat viau mai cheulo na le valupa ka pate chuan tlang chung kho mar khan chu an han luta heti an ni an lu thlak lai hian ral ru male thang du la te an koi te la dai pona khana tanga mar dai ngo pui nek na la ya chuan an lo wak lu to a heti azan la la an ngal kher hian cheulo na hi la an tum lo zia la atilang chiang hlea an ni tan hian hlataka an tlan ma nge ya hi angai renga an ni cheulo na te hi an ron let ngam lo tapang tila an ngai dan ani veriwa an vai hian khoni tlangwal te hi mi zadon an ni boka wangin atul chuan si tlang khuwa po hi kai rak an hre lo nin alanga mase an mi du ber cheulo na chu atlan chelo na sa hlea tlan sia ta nekin an hnung lama helu sei sele kol hian aron zui ta jok ti hi ral ru male thang du la te hian ria se an hlau hial ome cheulo na chuan khan theu na kul vel chu a han lu po thuaka ma se heta hian khan ven angai to miu lo awangin tuma amutalwa chu vele rang takin valupa kapan alo nga na laya chuan han tlan let lea an hanin ton le nu hian mardain ngopui anek na laya khuan an liam ta vek nin alange heti ko wa min chawa min buma helai thleng min bum chuak tu te hi hla kadu lova an ngam kangama wangin an tla chin china hian ka philmang vek done tin cheulo na thin rim meng tur khui to chuan valupa ka pachu atum dan a hril ta cheu maya he mi nu hian chak takin mar khan da hi an pel thlangal thuaya ma se thui tak zuk zon ngai lovin mar khan dai rula marlam ngo puin khodai tam a hnek na lai ngo pui chin sia an ni hi an zuk nang ta ani an chakmaya thom risat chu chualama ari phei zela heti arik phei zel lai hian ral ruma me po kol phezor zor thlara mai hu kuangin ameng de ku to maya he thom la hi ru su ri buon noya khothim tlat nen hian ain choi hlea helam pana kal tu tinge tia an hanin zo lai la chuan min chan ru chantla kalo ome tin trial roi khoparingin chu thom rik pheisan sanna lama tang chuan aw thom aron chuak ta von maya reilo te a hepa hi a rok ham ri bor chungin a aw chuai le taroi roya heta me hi chuan helama ron tlan khom to ukhai kha helai maya che ron la hi sapui ba ku vani su khai in than le feite kha lek ulangin he sapui che rang takhi iwachian tiang u tin valupa thang du la chu a aw ta ngala reilo te aral ruma te ho chu thom omna lama chuan anin daplut tangal huka ma se heta atlan lut ma saber hi uk thot khopa chiangin thalfangin aron thil ta chata e anna wa hi tu emoin akap tila tu tan ma hriat man chi anilowa thim hnoya thalfang amu thei miau lo awangin atlu sual emotin than khatte chuan an han ko ang noka ma se hepa hi bokwak ti in thoruam hruam chungin atol zui tatlat maya a thian dang te lain an hotupa berral rum chuan an liam san deuh duak toa an nung bera ron tlan tlangwal pani te chuan an ron boi som thuaya heta chi hian anute veilam hnuaya a ham hong hok khopa thu ka thalfang lo lut bur ngar mai hi an ron dap fu ta a hepa hi atong zui thei hau lo mai bok nen khoilama tangin nge thalfang hi aron kalle tuala tia an han zo po chuan tuala chu ameng mel zui or chau to hetiaral kut ngei an tok ti an hriat vele hian pakhat zok hi an chin hril turin atan liam ngal thuaya ani hian an valupa thang du la le ral ru mate chu awin khothim jinga amang ang tila a hriat hlea
pakhat lain athimek hi tlan san chia arut lo hlea lau chungchunga alo ompui lai hian a thiana tlan liam na lama tang chuan tu emo palian tak daron phethuak chu amuzui le tazata chu vele rang takin a handing chuak vei vuta ma se hetia din chu apa athalngul koya atin kol zuk lai hian asir ding lama tang chuan lusei pa melulak chem ngei chu a orzona aron tleta zok maya chu ta meu jong angong chu chum chi elo ma se alu chu anung lama atukhum chuan anung jang zuk tau then lop khopa chiang chuan alu chu athlep thlanok maya atluk thum dop lai chuan abula ding cheu hlona chuan achema chu pa thisen luang thlazar zar chu a han thlek zau maya chu mi nuwa aka ma sakber chakmaya lo latom walu pa ka pa chu sei sikra in a han kova walu pa ka pa aron chu anu hian an le le ta a amitha ma sakber ngonga rek chunga au theilowa anu liam tak ruang ada na lai a han thlen chuan ral ruma te ho po an lo bial lui to a an jinga amitha nunung ber thian pa po kha tholuam luam chungin alo tong nuwa ral rumaten he pa thu soi an han hria chian hian engemaw zat te chu an tlan let vele a an thian te pani an va mu le hian an thian te ruang hian an ni tlan let le ta te hi arap kher mai ral rumalung oilo chu aphun bel to maya he ain ro sakna thu an sebol hlo tak te hi tlang chung khowalu pa thangdu la le akhomi te tan hian hriat anom lo hle nge ni si tlang kho pasal tha hi afing tama ho tu pa iral rel angzel khan che jung kan lange ya maro chu ani khan janma salam ata to kan ral rel thu bil hi a hreru to nin ka hre hi ale tin walu pa thangdu la chuan angai dan dik tak chu asoita a chu vele ral ruma thin rim ngol tot lutuk chuan thangdu la chu aron rek ding di lip kang o ka khana in chu atangot kha apoi hle ti hi hrengreng mai ro khai hei helaya tlutala kanaw te zinga kamirin ber ania he kanawa thisen phuba hi ichunga hian atla ang ti hial kahlau tale mai ka ti le andin khom na mola the thlak chu a han ruala walupa thangdu la chu ain so sil lek nge ni eu al chungin aron thoji thala an boina hian an midu hi an khalta lo chi azel hi poi athile tila a hriat reng maya heti lai hian cheu hlona le walupa ka patepo an chak loka thingtuai bulian tak in sir khup na kara an tong thom ngai thla hian an ron thleng thlale towa ma se anom khom tamri awangin cheu hlona hian chet alatari lova walupa ka pala atha azazak towa hetia poi ral ven uluk an ngai laya an mani chi tinge in bumhlum an tum tamai hi thilrap thlak deuh zong ani rengani akhom zonga anin hor tlat to chu pasal tha pani te tan norle chi an nilova an nilam la an tama wangin an tan che chual a hlo om riau to heti chung hian an om dan hi an thli thlai uluk hlea he in be na hi zong lusei in kara thleng ani boxi awangin in dona la athleng zui don ti hi thil langsa ani to he nge hi walupa ka pa hian an hun kal le turata na lo chet lok adu na po ani ve chia cheu hlona lain ama era bumna ten om takrot chuak tu ngei helaya an tlan khom na an vapo atanga amhing le khomhing a hriat chat to ral ruma hi tha ngei atuma ma se soi to angin an om dan hi na zir ta lo hlea khuala aron war nai to wangin in sa sengri hi train an hreta a heta an hanin sa seng tur po hi fing takin nu ma te siam chopin an kianga an tlan na hnu ni oma langei an siam zo hnu hian an chakmaya an le lu le ta a ruat la ring po a han deuh duk to a hetia kho awar nai ta ka wang hian an ni ral ruma le walupa thangdu la te poin lal suak thang hne na an sin sil tu tur anin ruat ta a ma se kho war ma chun lamkal te hi an kaltir du ta hau lova hi ral ruma du dan ani in lamkal te hi an han van doi le mayang ti hi angai tu phave khio maya walupa thangdu la ain pet soinang to maya ral ruma hian amidu an me khi atha mai lo phei chuan an kho hian an tur thei ti te thlengin angai tu kai to a heti la hian ral ruma la in an khom na hian khuanga wara kalzel aron rodzui le ta hmut renga
heta me phi chuan an hun ton tura hian an van duai mayang ti hi valupa thang du la hian a hlau tak zet to ni an melma poiral tenen anin remzo cheutia poiral anga inlanin bumna an rola chu bumna chu engatan dang ni lovin lusei pasal thawang lai cheu hlona ona turatan lal suak thanga le amak pa ral room ate phir ruk na fing zeta achangta a ma se lusei sele kol zet hi an ni hian an tlan khal thei tangang lova ama cheu hlona la tlang chung khuwa an thlem lu to lain adai pera an khallu dona ting hian cheu hlona laka hian an chenoi ta ani bera tuna meu zong cheu hlona la sapui kol chu nep te ti ani to cheu hlona an chau sul man hi la suak thanga le amak pa te hian an munge yang ti la alangsa tlat to akara aval upavir vek zet thang dulala aloin rol thuk hle ti la alang ta boka heti hian tlang chung khuwa te hian an lalmak pa pasal tharal ruma ming vullen tum hian an tang ho ani tabera ma se an du ain cheu hlona hi alo fing tama maya hei takhi an khopuma an tre vek na tur ai ani hial ome ti hial hi ngai tu tham ani tahle ani khovar eng rui to nuaya kolama lamkal an kaya an ni hian la suak thanga hi an mu vele an thukal dan le van doina tok then khatte an om thu chu an thlenta a la suak thanga thin rim chu a aw taku ku ka an ni la in ruang pathum lai a chu to thu chu zebau chia an ruat lo awangin ani angin an soi ve mop maya la suak thanga chuan mengsen room chungin aron mel kol le thoka hei hi in klo luata mangchi ang maya ron thleng ani e valupa dulala in zan thim chu a hlau tamai nge ni ramwachal ani na teka a hrezui talvem ni le kamak pa rumala kha chen raldowa thokto milula khai to le no pui dong hial ani na kha aman hun a hai chamta em ningai rang takin anni chu wafin le ulangin khuwa anjawain ruang tenen chuan rongkai thuai ro se ati tatur tura anni lamkal tilain anlal chu an hlau sa bok nen a ui zonang vutin khuwa chu an chu san le thuaya anni hian ral room ate ho omna an watlen hian ni po sang to leya khuwa an kai zui nuwa la lal ina anin chal tlang ta emo ti turin an ringal lui maya la suak thangala aje thup achuak to bok nen ani mol hian an chetak tak achak chuak na sa hle ani la suak thanga chu avei tuak thuak thuaka chuta amak pa palian tak le hang muk mai phung kurti zetalian le samram ruwa mai chu ahan mel kura iming thatna ai turatan kan thangkam hi la hleksu khai kan chi lu seite zinga pasal tha azonga ming lian ber hi itha zongin iming thatna chuan wana tong nge yang kati to khamo hei chak poiral de pa kan omla i ria helaya lu sei pasal tha te zinga hlo om ber i om zongin in khuwa le ka khuwa mai ba ka trio de pa kho om te hi kan him pha don ti la ka kam hril to che khamo maro chu hei hi hlena heni na hi nei tur chuan cheu hlona hi itha angaya aming thatna hi ichu tika chau hei hi iban kai chawang kati to khamo han tilea ral ruma chun apuzon chu alo thlek let vuta imi fuina thu hi adike ani chu ka that anga aming thatna ai chu ka chu nge yang ti hi kati ma che khonge ral rel dan thazok zongi langin i khotlang wal pakhat le kanau te panhila kan mi mek hian athat nge nia alan to wangin thapui kan tho thuai anga ye aron ti vele ta a an molkil tele walupa thangdu la tela chuan an lo fui na sa hleya an thangkam afu te nen an hol lut man talo hian an tan enge aron thlen don ti te thleng hian ngai tu angai ta hial mai tuk thuan bar khama pa ho le tlangwal te chu lalmuala anin ko khoma heta anin ko khom nu hian an rel angin khuwa chu ven le ngal atu ziate an mi te ni nge ya langten an naw te an ron that tlat mai hi paljam chi ani lo ziate an ril ta hloma heti an hlalo hle nia an hriat awang hian nu naw te la hlawin an khur zui chu ani to maya khuwa hi tlan chu san hial nap tok te po an ta hiala ma sela suak thanga le amak paral room ate hian thlem dan tur an hai cham lo hlea
an khuwa meu unor ram tur hi chuan an ni pasal tha pani telek kha chu eng an ni don lo thu te an au pui zui ta a hemi nu hian tran mun da pa wak chuak tur anin ruat le a heta hian khan veng tur anin du tho tak deuh awangin mi som nga bor vel te chu anin ruat ta a an ni an mi thlan bik te hi ram wachal le ram mu to ngei te an nia an ni hi chuan ral nor dan po an thiam ngei tura ngai po an nia an ni ho hi valupa thang du le ral rumaten an hova khu an chu san lai hian kho khana tlangwal la bang zong te chu an tom zui ta ani ral ruma le valupa thang du la te thok chuak le chu an chefim khur hlea jan lama an chet chu na kha an thria drenga wangin chhun kai tir hun poni se an wak mai talo hlea a khom zongin khu hi hela cheu hlona te thian dun nu hi zon an tum ma sabera heta tang hian an zon zui na tur lam chu an the thei to in anin ringa mardaya jan lama an chet chu na mun ngei kha an han bi ma sabera heta hian amma atanga khonuam lo takawang khan nu ma mu malla alo ommang hlek lo maya nek nu te reng la an naw te nen an kal na nu chieu deuh per pur te ani hlama nek nu te reng la zan lama an naw te nena an kal na nu chieu deuh per pur te ania an heti ta ka hi chuan eng nu ma hi thlir ran theiram a om lo hlea ma se pasal tharal ru ma hi ralu po khai to le tum thum lai rammuwa kal to ani na hian ati fing ve riawa hei wang hian an naw te tluk na lai hi hual zau zo ka bi kol arotta a heta an han bi kol le lai hian nu madang chu an mutangeya an ni ho hi zan lama anin koi lai khan thuang kata an kala wangin helaya nu madang an mu le te hi chu alo sang deuh na la nu ma te chuan kho chu alam dai ram lam hi apana hei hi ral ru mangai hian chui zui po arot ta chata chualam ram hi angola acha hlea hei wang hian chun kaya meu po athim dur rui maya nu ma ero an chin pa zel thei toa ma se heng nu te hian cheu luanan asiam chop nu ma te kha akok zon tranta a heti lai hian an ni la in heng nu ron zom tu hi an tan thang hlo om tak in kam na lama hruilu tu aniang tila an ngai tu phato lova cheu luana hian abum na thanga a hol lut vek thung tila tuna hian an rehau lo ani ral ruma chuan ma a hruai nguta anung chi avalupa thang du la le an koi te po thalngul te koi fara chungin an ron kal ve zela thui deuh tak an kal nuwa nu ma chuan luite pakhat nara a hruai luta he luite hi lungkhok rok tak kar tanga na nei ani awangin an nu ma chui po alang lo le zau thina ma se lungchunga te hian chirra nuwa lungchunga ra le na ber chap te chu a oma lungkar kila te chuan hniak nu alang nual boka lungpui te la alen hloma wangin akar thim deuh mup chu aki koi hlea heng lungpui kar mun hnong zeta an lu lai hian khodur le khup to po khoti thim zual tu ani zui le ta a luite nar cholama hian nu madang po alo lang lea ma se helaya an lu chole lai hian anung lama kal pani te chuan le rula ram shui in thlung chu an pal rita pop maya chu vele an mazon pheya lungpui pani in kar tang chuan mau fei zum zet aron leo chuak ta zuai maya he mau fei hian akal masa jok thin nun hi athil tlang ta pop maya heti an thian pa a hliam vele hian midang tela an tre ngal haka chu tak chu an tan che chuna na sa jok ron thlen tu ani le ta chi mai an hanin pal boi deuh hak chu lungkar ranga an petek dar chu ka chu vele shui in perfect ri troi thom le mau fei ron thlok vung zok thom hriat tur a om tamol mol maya mau fei te hian anin thlun na shui pal tu te la hla anei tamang lova heti an chet sul hle ta ka hi chuan helai luite nar mun thim rai hi patling na tur tre thom le thi tur rak thomin alua khor ta rum maya heti lai hian ral ru ma le valupa thang du la tela an ron tlan le thlarang hlea an ni hian an ron tlan lu lai hian an naw te zinga som lai chu liam pui tuarin an tlan na lama an mun muna te chuan an lo tlu sen je zui to maya midang tela mang ang takin an lo phili buai na samaya
heti taka cheu hluan le an khowalu pa ka paten an lo le hual ne mai hi zong ral ruma le walu pa thang du la te tan lo na siam saktu ani to tlat maya in siam that le nan la hun an nei to der lova an chungri la la an ming that na chu tuma an lo basangam ngot cheu hluan chu athom ain a lo om ti la an chiang to le a walu pa thang du le phei chu akhur chi ani to maya heti anin boy som lai la hian an naw ti zinga som ni don la kholama an tlan ho dor to maya heti an tlan chelai hi thang du la in a au tura ma se an ni ho hi kaule jong khoilam ti turin an thapui tho me vin an tlan liam von maya heti a thenin an tlan chiat santa ka hi chuan mi som ni borvel chi chu che thei tur an ni tamaya mi som tela a then thi sualin an ta lain a then chu chiang takin an tluk munmuna an thi chiang hlom hlea heta meu hi zong ral ruma chuan walu pa chu phok takin a han thlek zuka a khai kan chan lo khana an hun main min lo khalta ani hi le a then la lo nain amana a then la kan heti tak si awang hian kholam pan thuai zong angai tak me le kati rang takin kan pi mol lama son in pokai ilangin solai tang son lamkal in tir ila a tha ome ko khan thli thlai tu te chu ko ilangin ruang le liam te hi ron la thuai sela a tha ta ber ri ome a han ti supa are lang hian chet an han la sapa ma se hetia ral le lama kai tuma anin sing saklai hian an chung chholi te nar tang chuan an chau sual tak em cheu hlona luseipa azunga palian ber mai chu in zo takin aron zuang thlata ani an chung lama lui te nar lung khokrok chu asan te nen cheu hlona ron zuang liam thlamai chu an lo aw pha thot lama cheu hlona hian a fei khang toi zai mai chu vung fuwa khopa aron vai thla ka wangin an jinga pakhat chu a orothi nga zar dom chung chuan an hnung lama a pai phei chon maya heti la hian ral rumala aw thot pain arnin lek phek ngal thuaka kale huale temin hanti mo khonge I chet fu tum ngai rum khopin ka han ngai sateng che ti le cheu hlona liam zo ron zui chu a han rualta a ma se cheu hlona hian la ron le hoi mai lovin thlang dewa pakhat lan chetla chu a han noi chil thlaleya he pa hi amilulak chem avai zoka chuan alula akang chho nol maya heti la hian ani cheu hlona chau ngai tu hian an vir buai ngal hut maya hei takhi cheu hlona ral rel fing tak hian aron nang le ta chat mai le cheu hlona hian aron zon thlak ma hian an buai phili lai ron nor zui rap tur hian walupa ka pa hi ada rukhiawa heta aral rel ange hian azun liam lai hian ani walupa ka pa hian an chung lam lungpui kar ranga tlan phezau zo chung chuan thalfang aron chuka zui ta zot maya chu meu zong an ral rel to azonga an bo fu pol tak ani le ta chata an ni ral ruma te ho lain ama cheu hlona bak ngai tu lova an phili lai hi walupa ka pa thalfang hian aron thil ta chat maya heti an ni aron ka lai hian chunglam le thanglam ven ngai si ral ruma le an koi te hi an buai azual ta hlea a thenin lungpui kar rang an ber nga chuk lai hian ral ruma le walupa thangdu la tela an phe buai zual na sata hlea an ni hian an naw te ho lung rang kara an tlan lut lai hi zui ve tumin an pheliam ta thoka ma se chunglama tanga ron beitu walupa ka pa hian an bi rup na lai hi aron hreman le tho maya hei wang hian aron thok thlale hian an jinga pahnih lai chu an tomna lungpui kara an tal mel le ta ora heti lai hian cheu hlona la in alo chan hun nge chu a thleng zui zat ti hrein lungkar ranga biru mek te chu aron zong le ta thiak maya heta adu tok maya mun ranga biru te a han noi zui ta tak mai hi zong lusei selekol ani na tilang chiang tu ani kher mai azuan chille pakhat chuan achem aron vai ve na chungin cheu hlona tuan a phalo hlea he pa hian atum na lungpui kara hnung tol dor pa hian lo indan atum zui na sa ve hlea ma se ama lu khung tu lusei selekol ngei an ngama an chau ma sakhian aron thok khat ta piep maya heta asa tre ru lai hian midang tela an tom huna an lo au chu maya heti lai hian walupa ka pala in
an ni hi tlan zo chungin alaron kap eule zok thina cheu hluan ala in anuai chilpa chu azuan chu san le nuwa mundanga omte chu alu khung pheile ta mi maya an ni thian dun hi zong ral nor thang to ngat hun har sa ema po chet la dun to thin an ni na hian an hlo om ziela a hril to tlata tuna la chan in semin atirata valupa ka pachuan luite hnar chu lam zong chu achang fel ngal nala cheu hluan ala in luite hnar tlak lam zonga tomte hi abitum ngal chata he an ral rel dan fel takhi mang thiam hle lo sela chuan in khoi pal theina hun atam hle renga ma se tiang hian fel takin an chan lam lama an chena hlea valupa ka pa hi chu laron tlalut mai lo turati ani angin thalfang nen a char thunga ma se heti an chet na hle to lai hian ral rumale valupa thangdu late hian chulam an pan tatlata hei takhi valupa ka patan an hlo theita donin alangta a an ni pani hian an naute hliam tur le mangang tlan san mai hi an tumto nin alanga cheu hluan le valupa ka pate hi an hmu mai thei to lo awangin an hlau riau to ani bera an naute la che thei an omzui lo hlea tha tuma an lo phir ruk ve ngot cheu hluan a lo hlo om zia hi an ni pani hian ka kut zung chal ti khopa chiangin an hreto ani valupa ka pachuan an lu le na lama thingbul lian tak lo om chu han zuan khum zawa chuta azuan liam na lama lungpui pakhat bula tu emonak sir dulbor lo langkir kang chu han kap thil le ta thoya he pa hi alu thleboi khopa chiangin atomna atang hian aron tlu chuak nola chuti aron tluk nok vele chuan amilulak chem chuan angonga valupa ka pachuan a han vai ong ngal hoka chumi nuwa athi tur chal chang khur dar chu han zuan kan thowa ma se heta avalor le zo lai takhian amal bora achung tlang pang chowa tol chaumek ral ruma chuan aron kap tlang ta zok maya ral ruma hi chaklama valupa thangdu la hian aron kautura ral ruma hian valupa ka patol le zok hi randu khung le ngat atum ve ngei ti riat takin aron tol thlazui zat kha ania ma se anung lam lungpui kara cheu hluan aron tlan phezau hi thangdu la hian aron mu phadeu nge ni lau thong takin ral ruma hi aron kautura ani hian an pahnia an himna tur lama tlan du thuai hi adu tila a hriat hlea cheu hluan aron pheile zau chuan valupa ka pachu aron zong hal thiak maya ma se mi somni don an that to ngeya an hriat to lai hian alu le na tur chia lungle thingbul in sir khup na laya tu emo phelu zau chu aron mule tatlat maya chu vele muang changin a han tol lut le zawa heti atol let le nu hian he pa tom na lungpui hi chimlam hreta a han helta a helai atanga lungpui dang kara a han helai hian he pa hi atak sadang langsi lovin ain phen na thingbula hian akut bor alolor phar tha maya he thingbul atanga ron lor atang pakata in vuan tangin aban puam kibul mai thlengin alanga atak salam ero alo pil tlat maya noilama alu tur kha he pa hian alo muman tila ache du ei lo dana alang reng maya chuta me uzong enge atile vak chuanang ni ti chu cheu hlona ngai tuana ania azuk tlak chil don lain he pa lo tomna nuai mai hi ko sang angreng tak alo nitlat maya heta me hi zong muang changin amilulak chem chu han phoi ta zal zala chuta a feilek lai chu a khel thlop chuan atun wa nuwa riziau zok khopanain chu pa ban puam zona chuan a chem chu a han vai tamaya chuta meu zong chu pa ban a kibul maya chum nol chu aron kang chho nola amala na tur tre roi chungin ain dom na ber aban veilam chumta awang chuan noilam kowa chuan avir thlanol maya kau nuai thing na le ram sui kara atlak pil thlak thoi lai hian cheu hluan alain azuk zuan sil thlarap boka kau nuaya du tok maya a han sop zui le ta hi athom ara phlak le ta hle maya ma se rei tak thom chu lovin he pa hi asa jal thuaya helai atanga aron wa chu le nu hian valupa ka pachu aron zong thale ta a ma se zon rei ngai lovin valupa ka pachuan atol lu na lungkar atangin alo kau sapa an hanin mu nu chuan valupa ka pamala thalfang lu chu cheu hlona chuan a ultli sakta a amor le lam apo phoi sak nu chuan chualam chu a han thli thlai le a
heta hian are vek to wangin valupa ka pahi apozui tanola chualam liama anin puak lu nu hian kor pakhat an kana heta tang hian helai kor ron hol chai tu tlang pakhat chu an ve chho tur ani le ta a helai tlang pang chho hi ral ru mate lon na kha ani chia an nu ma te la tlan ti ti an ni awangin a pher chho veng vunga ma se valupa ka pa jok hi akal mai theidonin alang talo riawa he wang hian an pani hian ral rel dan an thlak hi angai don ta ani cheuluana chuan valupa ka pa chu angai tu hle chungin ral ru mate chu ram ala du fana ka pala in kallui tumin a han bai ve wa thina ma se cheuluana chuan fi ka kin a han ena kantan ro ran rea boile chuan hi angai talove ta hian min lo ngak ta langin an thlenchin bi turin ka han thok ange kho ala en lai hian kan ri mun tur la kan zon angaya i thei ta ka le nangin chulam chu lo thli thlai tamai la a tho me ti le nem thut chu a han rual ta a heti arang lama an chet lo hi chuan an ni ral ru mate pani la hian khu an kai man mayang ti hi a lo om riawa tlang chung khobul maya hian ral ru mate khuwa hi a om boxi awangin kon hi pasal tharwal te hian an omna biala hian an ron hual manang ti mol hi a lo om tlat to a ram om dan la hi a hlom fel na la chulam zela an tlan hi chuan ral ru mate khuwa hi an kai ul sam e don tlat maya a ep maya la tlang chung khuwa hi a in zar pe ata hei takhi cheu hlona ngai tuna timhan mo tu hi ani lo theilowa hei wang hian tuna po ama tal hi akal angai ti hi a hrekhiawa an riamun tur biru laila azon angai bok nen cheu hlona hi ain dai talo hle maya ma se pasal thazam ngai lo le rem hria ani na hi alang zela he angai tuna fing tak hi mangin a chaklama tlang chu tlan lim thuai tumin a chuak ta ngala heta a han duk chuak ta hi a chak par hlea kola a chia zui le to wangin thlithok kol rui kara lusei sele kol hi atlan chak so sawa alona tlang hi tlang lian tak ani lo tila a hrekhiawa arin danin ral ru mate pani hian an ma ni khuwa vom thing hi kai an tum nin a hreriawa hei hi an kaldan hian a hril chat renga heta chi hian atlan khalman zongin cheuhlona tan hian hun tha ala om tlat ani cheuhlona liam zui zel chuan tlang chi patranga marlam hreta zo pangchu pheizongin atan tlanga heti la hian tro thokla chuan atlananga pui thing te chu a chem kur risuo chuamaya ei wang hian thal aman tlak don lo tila cheuhlona hian a hrekhi orenga feipo rala tlan mek te emo kho tur chuan akal ngil rei lovin thli hian a chem koi thuayang ti hi angai tu mai lo kher mai atan hriam han tlak ber tur chu amilulak chem ania a heti ta ka hi chuan a chem chau hi alek chu anuwa chakzokin atlan le tapar para reivak lova khoron thim zual rui to kara ruamal lian tak labuan buan kara tlang pangchu aliam san thuaya tlang noi bul thuta hian lui pakhat lian pa ngai tak chu azuk lu po le ta a he lui azuk mu phathian chak taka tlanin akuang zim deulai mun rema zuan khum tumin aril ru po asiam pau khau ngal thuaya ma se azuk po na lai tang hian azuang don chi atia achak maya lui lian sobul bulkara thing tu luang zo aral ru male thang du la telo phardar dar lai chu ahan muta thuta anin karla hi pen jani potling lo turan nai anitlat maya ewang hian an mu man lo na tur lama atlan liam tak tlang bul thut chim lam chu kun da in apan chho ta ngala reilo te an ni pani in kai ti ti chunga lui lian so bul lai dai kai tuma an lo lon na thing tu luang in khan kai na chu athleng tangeya helai lui kuang hi alo zau riu mai boka anni pani line an ron mu mai lo awangin lui sobul bulin noilam atanga aron the thot lai te chuan an phardun fat maya chutia lui te kuanga thing tu luanga in khangkai chan vevel an zo thlen to lai chuan cheuhlona point thing tu luang in nga na bul chu athleng chhota a ral ru male valupa thang du la ten an thing tu luang zo hi pomtia dona lian ania aro ruwa to hle thung ti hi a hriat hlea chu mai baka lui li lai taka hian lungpui pakhat lian zet in chong hian ado kang deuh hleka
heta tang hian a ler lam hi a in vuak au deuh awangin a hniam thlale hreta cheu hlona chuan chu thing tu luang chu a han en le zawa chuta tuilian sobul bulkara ami pahnih te lang ruai chu tumkhat avathlek le ta zawa chuta thing tu luang bula azar pakhat lawin kho lu chu a han vuan chata chu mi nu a thapui zong zong som khom chuan thing tu luang chu a han kar vir ta zok maya chu vele valupa thang du la jok chu lui tuilian chak tak chuan alara thlatanok noka valupa hi athlang mai lunglo lora chuan azukin to nge ni lui tui chu aron sen chuak tabul maya ral rumala thing tu luang vain nga na lui kuang lai taka lunglian zeta chuan ain ham boina satamaya anlo na thing tu luang la tuya chuan ain kho lu tlat to wangin ral ruma chu atang ta dera tuilian so bul lai vela tang ta ral ruma chuan akam le lama cheu hlona dingkun cheu mai chu aron mu chiang to hlea he mi hring aming thatna lu alan nge tuma alo basangam ve ngot cheu hlona hi ataka a han tong kol meu hi zong ain chirin ban apel tak meu to a heti lai hian athan dan angot ain cheu hlona hi a han ma chon zeta hian alo buluk ti te heti ang khonom lo le hun har sa a po alaron zui ngut mai te hi alo hlo om zia a hria chian phana ani chiang hlea heng angai tu na te hian atan la thina anai to zia a hria tir tlat to boka ma se pasal tha ania he wang hian mi pa le mi pa chu in hlaw anga lan hi amoi lo zia hretu ani tlat thunga cheu luanan aron be na lama luilian sobul bulkara atang tatlat mai hian azam ruk na ero abel cha na salea hei wang hian akai le na lam tura cheu luana lo lading teu mai hi aron kai chil ngam donem ti te chu angai tu na satalea ma se heti angai tu boi fe lai hian ama jok le kai ngai lo hian cheu luana nge chuan an thing zo tak in kho he deuh bui to hi aron zo phei ta ngut maya heta meu hi zongra rumatan hian adu emo du lo emo amilulak chem hi lo phoi nge angai ta ani cheu luana meu zong arum rama ma e ti lo thei lovin akhosa ani tabera reilo te aral rumatan na lai lungpui chu aron kai chu ani tamaya thing tu luang ler lam ero hi chu thanglama akar che rual khan ain kho son thathui hlea akarna lampo hi engamo chen ain kho he deuh to wangin cheu luana ron kai phei hi chu ain ham buai ve man thela heti aron kai lai hian thing tu luang het to lo takpo zo du khopa aron kai chil ngam mai hi ral ruma hian alo lo pha hlea aloin hamta na lungpui aron kai ve chi atia hian ziu thot khopanain achem la aron vai zui ta fer maya ma se aron kai na lai takhi ral ruma lovin hamta na lungpui nuai lam ko wa ania athing zo hi helai nuai zo ka hian ain so thla ka wangin aron kai na hi anuai ta hreta heti achem aron vai ve le hian ral ruma point atran mun alo siam ve vuta ma se achu lama tui khau tak chuan abop aron len phet le dor thina wangin adu angin aloin dang lei thei ta hau lo maya cheu luana tan la ron kai chil mai hi angam chi bik lova hei wang hian hnuai lama tang hian ron so nor phot hi ache thei dan kong chun ani renga hei mai ba ka ama hi tuilian sobul bul hian ala teu ve hle thina hetia in ven pa ngai chunga in sa fu tuma tuilian sobul bulkar lilai vela lungpui lian zet chunga in sa fu tuma anin nor hi aro pui mi hle ani cheu lona chuan ral ruman achem aron chuk hol thin chu alo dang zal zela heti aron chuk vai velai hian achet la laklo in veng zo lo hi alo chang ta phota ma se tuilian hian abop lam aron the thlale thin hi ral ruma hian aron veng thei hle ti hi a hretathlata chu mai ba ka achem ken lo na lamban hian achak lungpui chi chawlaya chuan ein hamtang het ria vin a hria chuta meu zong tho thumlai a tho nuwa pola sat fu lei theilowa atana lungpui pang asa trek le chuai thin chu atei thei tariau lo nge ni he athin butut chuak ta thut awang hian thok le khata atran mun lungpui atanga zuan thuak pa chuan ral ruma kelam in the lan lop na lama zuan phei chu arwal tamaya heti azuan kan no lai hian ral ruma kere khi aman nga chat mai boka chuta akelama luikam atanga rai ruang hung bit fe mai ron tlu sop lut nul chu ake chuan han khir ngal
a ke chuan a kher ta ngal chata adu to kang heta hanin kherta tia chuan ral ruma chon chu a ke re ka aman lo na lama a chem kem chuan a han hloi chho ta hloi mai le trum nga lai a han hloi ta ka phei chuan ral ruma chon ding lam ping lai le ti rol te chu a ru lang fil vek khopin a hloi fil vek to maya heta meu hi chuan ral ruma na tur rak thom hi a ringin arap om ti pi alam ani to a reilawa phei chuan a ru fil vek to chu phan tlia saktumin cheu hlona chuan a chem bil lam chuan a han khong zui le ta a heta meu hi zong ral ruma hian a in dom na hi thla in ana tilutuk chu tuilian sobul bul kara chuan aron komphei ta choi maya heti ain hamtan a thla ta ka hi chuan lui tuilian chuan noilam hoin ala tanol mai boka heti alu lam tuin alak lai hian cheu hlona la in a kere ka chuan ala chel zui ngut maya reilo te a tho khatna chu a han phi waka heta cheu hluanan a han phi wak rual hian ral rum hi lang lop khopin cheu hluana bul maya hian aron phar chuak le talopa cheu hluana chuan amilulak chem chu rai ruang hung bo chil tlat chung chuan a han vai zoka heta chi hian a phi lan zok laya ral rum aron phar chuak lop lai lu hi tui tang chuan kong chen do na sanga aron kang chuak tanol maya alutla le lam hi cheu hluana tan la lo don man rual ani talova tuin alak vir thlak ngal not lai te chuan ral ruman luhlang chu a ang thla chap mai niin azuk muwa chuti adu tak ati ta ka chuan akelam fil rul towa a chel na po chu a thla zui tuaya tuilianin aruang alak pil nu hian akam le lama rai ruang hung tran chan hian cheu hluana hi akai ve ta ani zana kai rak thlenga ron kai zui talo pasal charal ruma le valupa thangdu le te pani chu ngai tu an ngai ta hlea an naw te zinga kholama tlan hota mi somni tela in an nal chu thudik an hril vek to a lal suak thanga hian pasal charal ruma le dul te chet boi zia chu a hria a be seilo taka thil akalta chuan angai to na la achok boi ta hlea heti lai hian vom thingkho atangin lalin lamkal aron tir ta boka vom thingkho laldar lu ta hian a pasal tha le a khotlang wal te hi an ron le thar ati thu te enge an chan chin chu ni ta ti te chu aron zota he thu a hriat china phe hi chuan lal suk thanga mang ang hi a phi chuk towa e mini zan lama te hian amol kil te nen a ina an meng thap hloma tlangwal te zinga la vom thingkho damaron ho chu mi panga vel lek an nia an khotlang wal te la an thi zo deuh thonin an hria tuna hian khovenga dingla an tam to lo hlea pasal charal ruma hawa chuak ta te zinga la mi somthum te chu ral ruma le valupa thang du lo hawa an ron le thei to lo awang hian ngai tu an ngai ta hlein alang ta a vom thing lal lam kal te la in ral ruma te ho chu an ngak zui tlata an ni lam hian poiral ven an ngai ve tho awangin an mang ang to le ti la hairual lawa chiang ani tlat ani zanlai athlen dona po akhonotin an meng ani tamaya kholama ron tlan hote hian lu sei sele kol khosak dan le che dan kha an hlau ti hi relo anom to lova pa hote line an kho chu chu san mai thei turin anin ring ru hlom hlea an dupui fanau te chu in siam lok turin an hril ruvek hloma he anom dan hi lal suak thanga le vom thing atanga lamkal ronkal te po hian an hreru vek toa tuntum hi zong anin dan thaila aring to manglova amual kil te zinga hial po in siam ru anom hloma he pasal tha an chau sual talutuk hi zong anin chirin ban apel nge yang le lal suak thanga chuan amual kil te chu a han mel kwala chuta avai bel paktual pa chuan zupui no chu a han tlak ta khula sir khata tui bur zubar bar sunga lo meng veran reng anu puilal nu la amang angru ti hi a mureng maya tuala la khopa ho te chu an vai tuak sekloma lal chuan ngoi reng zong dikin a hreta lo nge ni kan hun ton kan bo sual ta deuh hi kan tan a poina alang ta donin ka hreta hi ale kho hi han warta silangin kan dan tur hi rel thuai po angai ome pasal charal ruma le valupa du la te chet lak fu talo hi kan tur er theireng nin alanga kan heti ta ka hi chuan vom thingkhuwa kan bel mai angai ome atiringot to a
vom thing khotlang wal pathum tela chuan lal tongka hi an man phakhi omaya an kho pasal tha ral ru mate ho hian an ral rel an bo fu lo aniange tibak an ngai tu zui ta lo renga reilawa zan lai an kaya hetia zan rei chho lai la hian khodur rui noya khana ding tlangwal te chu an au ta chu maya he an thom hi lal le amul kil te hian phok ruin an ngai thladak far hloma vom thing khotlang wal pathum te lain thil thalo athleng dona an ngai ngal mi toa an rin angein khana tanga kholama ron tlan ho te chu an ron mang ang na samaya an ni hian khan chu engrali nemo an ron velin an jinga pani te chu an thalfang ron chuwa an tluk tak der thu te an ron sei ta chi renga ma se mak ang reng devin hengra ninge ya an riat ma se an mani tak an la mu si lo te hian chimdai an ron chu ti hi an ni hian an sei ngal thuaya he an chan chin thalo tak wang hian khonu naw te po an chi ai zo ta ani vom thing khotlang wa le khochunga pa ho lo om te chu chimkhan lama an tlan chho haka khola adur cha je la wangin athim hle maya reiwak lawa khan hi an han kaya heti an nin khan veng tu te an han fin lai hian an lo buai phili na sato hlea an mei chem te la ralin an ron tin zon lavin an lo timit vek toa khodur rui noya hian sar thli ni oma moila atle thum kual rui renga heng thil dan te hian vom thing khotlang wal pathum te ngei po hi ati hlau thong to hlea ma se an ni hi wal upalam to an ni awangin law anga om chu an hre deuh niin alanga an jinga wal upaberla om talo chu ral rel dan la an van ta hlea pa ho te hian khan kul chu hriam nena bi kul an rot tangota heti lai hian mar khana ding te po zuko turin anin tir toa helaya hian engral emote hi zong an ron lana wangin in be na hi athleng donin a hriat tlak to ani mar khana ding te chu an ho tu te nen an vain an ron thleng chho ve toa heti lai hian an ni hian khochunga lalmual belin nu naw te chu an tlan khom vek to thu te an ron seita a pa ho te rot anga khan kul an thli thlai lai hian ru amal lian tak la chu aron tla tran chi a ru hi thom na tham khopatam asur zui tamaya he ru le thivir thok mup thom kara hian khan phen khoilai emo atang chuan mau fei pakhat hi aron thlok le ta zoka he mau fei hi atakla mu theilo khopa athima wangin athom an hriat meu hi chuan pakhat chu arak le ta roi maya he pa hi apuma mau fei hian aron thil tlang popa he minu hian mak khopa chakin khan lai tak vela an kul theu sul pon lam chia hian tu emo palian tak hi aron liam ta thuak maya he mi hring hi tu te ma hian a mela an lo mu chiang lo hlea aron tlan tlang zuai lai hian kol phezok thlara adar hlai pui maile alu bor vel an mu chungin atlan chak hle maya heti aron tlan liam lai hian akun cheu maya achemla aron phei vai nga zoka wangin kulpona wak mek pakhat chu achem ron vai tur lo chuan leya atlu thlora atal nga chor maya heta me hi zong vom thing khotlang wal te hian thil dan an man thiam to hlea an ngai dan hi tlang chung khopa ho te hne na hian an hril ta thuaya ma se heti an ngai dan an soinu hian an buai azul ta hlea heti an phili lai takhi engral emo hian atum ni nan aron paltlang le ta ani cheuhlu na chuan chimdai ave chu ti fu ain ti hlea chimdai a hian kul an theu na lai hi khodai hrula ani awangin atan chet a ol sam riu tlat maya chu mai ba ka tlang chung kho chim hi mualte felnal alonia he mual zar hlia dap hian mong le thing dang la alo in zar thim ruya hei takhi mardai lam veng uar ai khan atan tlan liam zung ti ol cham tu ani renga valupa ka pala liam ato awang khan ama chawin tlang chung kho khan hi akai ngat maya heti ama maya che ta tho hian chan thatak anaya an kolama an let le tika he kho hi runzui nge yan du dona wangin an ma lo sa kuak lok hi adu ani bera valupa la an kolama kai pui mai hi alangam chi elwa hei la angai to na fingjok manga arel anin ral ru mate atha ta ka wang khan
tlang chung kho le vom thing kho te hian an ron zui hi a ring riawa heti an ron hi chuan hliam tur kalpui chunga ani kalta hi an ron phathuai tho don ti hi a hrekara hei wang hian an ni tlang chung kho te hi thron tom tak phota lungmuang taka walupa ka pa hliam tur kalpui hi adu dan ani ami tha tak ngei nia langte pani an boi som thom chu angai thale khiau to a an ni hian silai la an kol nia a hriat awangin an hmuwa in lan ri lo hi atum hlea an buai phili thom la ring sot hlea an vai hian an hotu te hian an ko khom ti la hre thei maya heti anin au khom lai hian khana wak mek te kha an ron hnai zui haka he an thom hi atom na bul maya te ani awangin a chem chu khong fe in alek zui le tangata angai tu na ange in atom na lama hian an ron in hor thlale haka ta chia chuan niam taka kunin a handuk chhole ta a le po ti main an bial khom na lai nge thimjinga anin hor na lai hi a han su thleng tangeya he mi chuma tlan tlang tamai lova an bial khom na laia a chem a han vai ta tak mai hi zong an thom arap thlak kher mai tlang chung kho chim da ya ral veng te bor khom na chuan thisen aper chuai ani bera an mi hring hlo nge mai cheu hlona virton zok hi thimjinga andar pha ur hloma heti chung hian cheu hlona hian a feile a chem hi a vai ton thuak renga heti a hriam hrei a vaina hian ti sathem le vun them te ban hlang ringot le thisen te chu a per nol maya an na tur rak thom la kho chunga hial a hriata an hanin fui vea an han bor lai la chuan cheu hlona hian a hnai ma sa chu alo sa tri le thot thina ma se rei a chet main silai aron puak dopa he silai hi thalfang tam fein aron zui tatlata hi cheu hlona tum tak ani le chata cheu hlona hian ama hi bor se chuta chia chuan rilrumu malpulovin an ni hian an silai te le an thal te hi thla se ti hi adu dan ani tlat maya hei wang hian an ka phak lo na tura leisula niam taka abok niam thuaya heti ain bor tir laya silai an ron met puak ta chia hian an ma ni hi anin kapal tangeya chuta meu zong in thal thla to su khai hei keima min kape ti tia na tura an auta roya meu chuan ani la hnuai lama an bor huk na kar tang hian a pu chuak then to a heti a hanin sa sengta hi tute ma hian an lo muman le tapek lova cheu hlona hian khan hi aron be chansa tlata wangin khana kulatana an khan kan thingpum le lo zam bukte chu in phennan amang le man dai to a chu mai ba ka tun hi khochung tlan lu na huna amang zui chat boka an ni tlang chung khotlang wal te hi chuan kho a alut ngam lo to pang ti ba khi ngai tu dang an nei lova he an ngai dana wang hian khan chung lam hi chu tu te ma hian an bi zui lo top maya an mani le mani anin ka nual boxi awangin in boy soma liam te chu thim kara chuan dap mu thuai an ngai ta boxi rang taka an han chet nuwa liam le thita te an han dap fu nuwa an en chian meu chuan thi po an lo om nuala heng thita te zinga hian vom thing khotlang wal lam kala ron kal pakhat kha atel tatlat maya heta meu hi zong tu te po hi ruat la reng kara lo nain aman zui na sata hlom hlea cheu hluanan aron lu khung na lai la thisen hlirin abual senje zui to maya reilawa pa ho te chuan ro an han rel soka heta hian liam le ruang te chu khochung lama a zon lu tu tur pol anin rota a an zon liam lai hian midang te hian kulrin om laia bu an khur zui lea heta la che thei tur te hi mi som nga borvel an ni to a hetia khanan ven mu maltak dewa hi chuan tuma wak chu kri lo turin anin hril lea hetia anin hlom ru deuta ka hi chuan an ral chan hi an ngai chang zui le ta ani tlang chung khotlang wal le pa ho te chuan thom an nei zui ta lo hlea heti lai hin an mi chan berla are zui mi atowa ma se khan hi liam san chi ani lo ti hi an ngai tu ber ani towa an mi chan lu sei sele kol hian thom nei masalovin aron be man zi mai hi an tan a lo em awangin an chan zui ber hi ania
soitak angkhan aron zuan chil na biala tanga achuak le lam la hi an lo mu man der lova ko chung lama aput lut man ti te phei hi chu an tan rin ngai na po om lo ani bera an heti ta ka hi chuan thim trin thleng zakin khan hi ilu lum to te ang ukhai kan mi chan hi ache rang hle ti hrema ilangin kan tol san arem to lova tuna la zan rei wanglai kan pellam to wangin venbuk te hi kan luang he hle angai to e tia tlang chung khopa pakhatin angai dan aron seilai de chuan an khuru dar hloma heti lai hian cheu luana ero ruwa sur buan rang nuaya an kholal muwa chimlam kom kara alut thleng thlatoa cheu luana hian abe sei ba ka achefu hi tolson san mai zong atum to bau lo ani in pakhat kom kar abel le chatia lalmo lam chu han thleka heti hnai deuh zo ka lalmual awa mu deuh ruai to lai hian ruwa sur po soilova lalmual apung khom mi puite chu awa mu theita a an ni hian lal in hi au chilin khuwa hi irau san mayang ukhai lalpa kan tu kan fatela thisen tlan chereng rengin an om toa hei ro noya po an him na lam tur zon in ringin an ron loi khom tak ngot thile ti ten in chung lama tran kho lalmol kil te nena tom an lal suak thang an hena chuan an sahim na zon an du thu an au puina sa hlom hlea an soi ang tak hian kol phezor zor le trek la le chuai thin noya hian an khomi puite mang ang trap thom hi lal hian a hrachiang hlea he an torna hi amaw nge hian atla ti hi mi puite hian an thrianin alang tlat to boka heng awang te hian cheu hluana hian heng mi puite hi khoi atum lo hlea an ni ai hian an lal mol hi khoya amak pa nena an dik lo na hi thungrul atum ngut to a heti lai hian lal meu thi sen jong khoi thiang lo tlukangai ani nala cheu hluana hian angai tu du to lova heti anga mani nam pasal tha te ngei an nampum tana in chona meu chang tu an eratlat na awanga an ral be tamai hian poisak anei tir thei to bik lo ani komkar abel tir ata amidu lal suak thanga in lam chu atin zon hnai ta hlea ma selal in bang onga hian meide amu tlata wangin lal hi alamu lo ti te a khote la in an lo tong ru deuh riau to ti te hi a hei ta lo hlea tundin hmuna hi chuan an lal hi mi puite hian an ban ti to tila an khosa ji tangin amu thiam kiau to a luseilo te zinga mani khuwa te hialin helchunga an nor hi an tam lo hle renga hei takhian lal hi khoi ngei po adu tir tatlata tun hun la atan hun tha ani hi cheu hlona hian a hei lo hle ani lalmol in pakhat ni nge ya lang komkara chuan a han put lut le zawa chulai tang chuan tlak lam chia lal in chu dai lam hreta helin alu po ta a lal in noya awa lu la hian lal in chung thom po hi a hrengal chata lal in chunga hian mual kil tela an kim vek ti hi a hrekhi awa reivak lova angai tuana chak zet chu a han mangzui zata heta a che thole na turata na a han ngai tu thuak nu hian lal in khumpui zon banghrul chu re po atum felta a lal in hi chaklama khup chen velin akanga amun ma hi arema wangin thlanglam po hi ama dung chen vel ka sang alonia adu angein khumpui re lampang chu chuat sir a han kar onga heti akar onga tang hian in chung lam hi a han bi ta a arin angein tu te ma chu mutheyaram an om lo bok nen khumpui lama hian mi hring tuma an lo om lo le ta chia hetia thil om dana hria chian nu hian chuat le bang in siek na lai hi achem hian arek tranta ani tuibur muam dani don muang changa chuat dap in kaltlat han zaita ka chuan chuat dap mor lam tam fe chu azai bungta a azal la ol samte in azai chum phei veka hemi nu hian azai kok na lai a hian alu a han rolta a lusei pa ina khumpui lam reng hun thim berlai ani thina wangin a handak luta hian ven thon ngai la amu lo hlea reilote alal in khumpui noya hian abok tazar maya heti la hian lal le amol kil tela in pon lam thom ngot chu an ngai tuin an beng le mitla kongkapui lama ngot chuan an chin an mela he hun takhi cheu hlona tan hian chet na hun tha ani don ta ani
pasal tha a po mi hring hlo kai phachin tan zong hlo a vak lo nge ni tlang chung kholal khumpui hnuaia cheuhlona tom run mai chuan zamna anei chuang lo hlea in chunga hian an khotlangwal then khatela an vea an ni hian mi pui heltran riau hi muin an lalte chung ko le mol kilte hi an tom chilin an veng hloma an ni hi an vain mi somdon an nia riamla an leksa renga wangin an in ring hle tila a hriat hlea la suak thanga meu po athla amuan mel hlea a in chunga ngat langwalin an ven to wang hian a khomi pui tela a hlau to te chiam lo ti hi a hriat hlea reivak lova ama nge chuan tlangwal te chu a han mel kola lalve tafam tan zong mani khomi te o na tur thang wal mai thula vom su khai kan tana thatna tur ai ngai tua karal rel atlafu talo hian mi puite huat hi ka hlo angamo he kho hi kan thla kal zelin kan lo op kum khuwa ania kan heti chung hian tuna taka ka khomi tengein min ep tariau hi paidam har ka ti taria ve ati tabul bula heti ain so saka alung a oilo hle lai hian amit mengla arui hle ti a hriat hlea amol kil tela chun athlawang ho takin iti ti chu hlen aniang lalpa iti ta ka le i ho chuan kho hi put bo santa ilangin ral ron che te hian an khuate an punzui ngei don wangin hun iti azong kan himpial turani ti ten an lo fuin ro an lo re pui boka heng amol kil ti thu sei hi la suak thanga rilrem zong tak ani le chia an khuwa hi a him to lo nia a hriat na hian ani la suak thanga hi ati buai ru ti hi hai chi ani to hau lo cheuhlona chuan lal vervek takin a khote tlan siat sandan tur a rel na thu chu a ho hlea pon lama la aro rel fingzok ngakin nunaw te chu ruwa pui van on nuaya khowar tan mek towa ruwa dau mevin an khom top towa heng hi ani la in hrelo ang main a oma an harsat na le an hlo na te hi nema ro rel tha le himzok nei sak a hnekin tiang hian ala phat san zui tatlat maya hei takhi cheuhlona ngai dam thei ngai lo thil ania hei hian helal hi tha nge du na po anei tir chat towa chu mai ba ka atha nuwa ache dan tur po angai tu fel diam towa heti aral rel dan abil fel ti a hian khumpuilu lam chu panin atol chhota ani cheuhlona tol chho hret chuan khumpui chaklam kom sia thul in tung chu a han hnai tok ta hlea thul mong zui lam aban phak reng to lai hian lal in tap nei eng hlap hlap chu a han bi le zawa chuta muang changin khumpuilu lama chuan a han tol chuak ta a heti atol chu rol hian thu lian tak pakhat phena akun lu ta zawa chuta thul te jok chu rang lutuk taka among lam zui lama choi lop pain api deuh fea lal in chunga tap mei al lai lama chuan a han vom phei tamaya chu vele mei chu amit ngal duka heti in chunga thim vele hian lusei selekol chu chemtum nen a feivilik chungin aduk chuak ta zok maya heta meu hi zong tlang chunglal in chung hi na tur rak thom nen tlan thom thum dur nen ain pol ta chu chuwa heng tre thom kar laka hian ama lal suak thanga na tur rak thom ngei po hriat thein aron ri chuak ta a an mani veng tu tlangwal tela an omna lai alo chin chi awangin cheuhlona hian a bo zon zui chat chata ama sabera lal suak thanga hi a orpe duai khopa a phei vai awangin atluzal der towa tlangwal hotela thimjinga che theiram po an to manglova molkil tela rak tungchungin an tlan chuak loma heti an tlan chu la hian sumhmun thlengin cheuhlona hian a hloma atha bang tlangwal pali lai te chuan bangsat ongin an zuang chuak boka heti la hian tlang chungmi te u in lal le asangoi zon pui te hi dim su khai nangma ni nge an phat san cheu ti hi kei pasal tha cheuhlona hian ka hria e tin a au pa zel boka chuta meu zong an lal ngai changa thinrim rutaka pungkhom mi pui te chuan chet an la ve tangala lal in atanga ron chuak chi tlangwal pali te chu an lo rek bet zui ta chata heti lai hian cheuhlona po lallu kapuya khowa rai to noya aronin lan zui zata rola a han to wangin tu te po hian cheuhlona hi an ron mungal veka
hemi pi lama cheu hluna hi tu te ma hian lu sei sele kol tia an chal thin ngei kha ani ti hi an hai to lova he wang hian achunga hriam thlak ngam po an talova cheu hluna la in thu dik chu aron soinon le ngata heta chi hian an lal hi an lo ring hlel rusa bok nen lal suak sual chu kan lal atan kan ba ne tunge lal lama la tangam chu lo chuak ro u tin mi puite chu an aw khor tarum ruma he an aw thom hi riin sim khan veng tu tela ko chung lama an ron tlan lut veka heta lal mual an ron thlen lai hian an ni po hian an nu pui fanau tele an nu an pa te lo aw la chu an ron fi ta hle ani khan venga ding te chu an lal lu kapuya cheu hlona ding teu mai chu an ron hnai thla haka ma se heti an ron ebdon chi tia hian nu naw le khonu le pa te ho hian an lo dang tatlat maya heta meu hi chuan an ni hian thu dik hi an man ve ta chia tuna an ma ni lo chela an mel ma nge lo hum tu tela an chung te an ni hloma wangin an che zui ngam talova an ni an chung tela hian an mi chan pa cheu hluna hi an chan tlat ti la alang renga heti chunga an che lui ani vai chuan an mani chung te nen nge hian hriam leka in noi mai hi angai don nin an theta hiala cheu hluna la in tu te ma chu a hlau bo lo ti hriat takin ading kak te maya ma se rei lo te adik na nge chuan mor aron bok ta a hetia thu hlakal vel dan an han hriat chian nu hian tlang chung khotlang wal te hi an lallaka an lung oi lo zi ta hlea an ni ho hian an laka thi na le phatsan na hial aru ka thlen tir tu an lal venga khu an lo veng te hi an thi pha nual tila an thre chuak ta ur ura heta me hi jong cheu hluna hi an za ta hlea an lalla a in chunga lu khung tum chuan an chenal huk boka ma se cheu hluna nge chuan an ni ho chu alo dang thuaya chuta an jinga upa berate chu fia ka kin a han ena in lal chu ka kuta atlom to e lal nu le an tu te ro zu an nia tuna chuan in khoro rel na fung hi in kuta nge a omta e aron tita a heti la hian vom thing khotlang wal te panhi la lo nain aman na sata hlea an hmel ma hi lu sei pasal tha azunga mi hlo om ber cheu hluna kha alo ni tlata wangin engmala an soi ve ngam der to lova reilo te alal mola chun ro an han rel zui thuaya cheu hluna lain an om dan tur hi an kuta ada mi a an khomi puite hian an du dan fel takle tum dan ero an lo nei ru khiau hloma an lal hi athi emo thilo emo po ni se vom thing lal thatak hi bel veka khu hi ro san an lo tum sa vek to alo nia an heti ta ka hi chuan rual takin an khu hi ro san an rot ta hloma cheu hluna la an lal laka thu dik hriat sak tu le an nun na hial chan tu ani na chu an lom zia an hril to phlei theilova ani cheu hluna point an ni chu thatakin athla a an boina ril le mak tak ang hi thlengnon to lo se adu thu te po asoi ve nu ala hemi nu hian walu pa ka pa chu angai to thu a han sei le a ani aliam la hian tlang chung khomi pui te po an ro thanei chun ve te nen khuwa chu asan tum hian anin hor zui ve ta ani walu pa ka pa lo tom na a han thlen tlak chuan ani chu alo meng ko ka walu pa ka pa hian cheu hluna hi ama mai chuan khowar thleng roka ache thi alo ring lo hle alo nia cheu hluna ron thleng thlalol hi amela azang ve vo hlea walu pa ka pa hi an kholama an let le wang thei to thu te tlang chung khomi pui te chu tha adu lo thu le an lal ver vek na te chu a hailan sak thei tak ram dan te chu a soita a walu pa ka pa chuan athu sei chu alo buk pui ngata pasal thadik tak te hi zongin rin an lo tlat na te chuan cheu hluna hi tlang chung khomi pui te laka a chan him ve ta tho ti hi angai tu dan ania reivak lo an han ti dun le ria heti anin kom le pa hian tuk thuana tan tlang chung khu atanga faisa cheu hluanan aron ru ho te chu an chhum ta a reilo te tuk thuan chu an bar thuaya hemi nu hian an kho khan lam po nei theina tur lama an chuak ta nga la walupa ka pa hi cheu hluana hian a ko deuh zo renga rala amuan to wangin an man mo lutuk to lova hemi ni hian an kalchina an be sei ain an thleng hlata phiana
khot lai lam to ri mun an han sual nu chuan an kho khan dik tak po an thlang mai muala chuan an zuk thlir phatoa heti hian pasal tha dik tak cheu hluna chuan ama a ona tur thang ruk an lo kam chu a phiat fai ta veka he mai ba ka tlang chunglal dik lo na hi a hai lang ta veka ama chau tu pasal tha ral rumala athata heta me hi zong lu sei selekol cheu hluna hi tu tan ma pong basangam mai chi anilo ti hi lu sei tlang tina athang chuak le nge yang le